Les princesses, les princesses, miroir des cieux riants, trésors des âges, sont pour nous au monde revenus. Quand l'artiste en pleure, qui les a seuls connus, leur ordonne de naître et de revivre encore, on revoit dans un riche et fabuleux décor des meurtres, des amours, des lèvres ingénues, des vêtements ouverts montrant des jambes nues, du sang et de la pourpre et des agrafes d'or. Et les princesses, dont les siècles sont avares, triomphent de nouveau sous des étoffes rares. On voit l'éclair rubis sur leurs bras s'allumer. Les chevelures sur leurs francs étincelants resplendir, et leurs seins de neige s'animer, et leurs lèvres s'ouvrir comme des fleurs sanglantes. Sémiramis, qui règne dont la gloire éclate, mène après elle, ainsi que le ferait un dieu, les rois vaincus. On voit dans une mer de feu les astres resplendir sur sa robe écarlate. Attentive à la voix du fleuve qui la flatte, elle écoute gémir et chanter le flot bleu, en traversant le pont triomphal que par jeu sa main dominatrice a jeté sur l'Euphrate. Or, tandis qu'elle passe, humiliant le jour, un soldat bactrien murmure, fou d'amour, « Je voudrais la tenir entre mes bras. » Tu sais-je, après être mangé tout vivant par des chiens. Alors Sémiramis, la colombe de neige, tourne vers lui son front céleste et lui dit « Viens. » Ainsi Pasiphae, la fille du soleil, cachant dans sa poitrine une fureur secrète, poursuivait à grands cris, parmi les monts de Crète, un taureau monstrueux aux poils roux et vermeils. Puis, sur un roc géant au Caucase pareil, là, de la chercher de retraite en retraite, le trouver endormi sur quelque noire crête, et, les seins palpitants, contemplait son sommeil. Ainsi notre âme en feu, qui sous le désir saigne, dans son vol haletant de vertige, dédaigne les abris verdoyants, les fleuves de cristal, et, fuyant du vrai beau la source savoureuse, poursuit dans les déserts du sauvage idéal quelque monstre effrayant dont elle est amoureuse. Omphale, calme y foulant son lit d'ivoire, dont le seuil, orné d'or sous les plis de la pourpre étincelle, la lydiennerie de sa bouche infidèle aux princes de l'Asie, et leur fait bon accueil. Une massue, espoir des Cyclades en deuil,
sur un tapis splendide et posé auprès d'elle. L'idole radieuse et fière d'être belle, de ses doigts enfantins y touche avec orgueil. Sur son épaule blonde, amoureuse, embaumée, flotte la grande peau du lion de Némée, dont l'ongle impérieux lui tombe entre les seins. Son cœur bat de plaisir sous l'horrible dépouille, humide et noir encore du sang des assassins. Hercule est à ses pieds et file une quenouille. Ariane. Dans Naxos, où les fleurs ouvrent leurs grands calices, que la douce mer baise avec des sanglots. Dans l'île fortunée, enchantement des flots, le divin Yoko s'apporte ses délices. Entouré des lions, des panthères, des lys, le dieu songe, les yeux voilés et demi-clos. Et Thiade au loin charme les verts îlots, et de ce raisin noir orne leurs cheveux lisses. Assise sur un tigre né d'Orient, Ariane triomphe, indolente et riant, au lieu même où pleura son amour méprisé. Elle va, nue et folle, les cheveux épars, et, songeant comme en rêve à son vainqueur taisé, admire la douceur des fauves léopards. Médée. Médée au grand cœur plein d'un amour indompté, chante avec l'onde obscure et le fleuve en délire, où ses longs regards voient les étoiles sourire, reflète vaguement sa blanche nudité. Pâle et charmante, près du phase épouvanté, elle chante, et la brise errante qu'elle attire, s'unissant ses vers avec un bruit de lyre, emporte ses cheveux comme un flot de clarté. Ses yeux brûlants fixés sur le ciel sombre, où flambe une lueur sanglante, elle chante. Sa jambe a des éclairs de neige à travers les gazons. Elle cueille alentour sur la montagne brune les plantes dont l'issue que formeront des poisons, et son jeune sein, lui, sous les rayons de lune. Les Amazones sur leur casque au clou d'or ont une hydre de fer ouvrant sa gueule atroce, ou quelques mufles noirs de tigre ou de molosse, ou parfois un vautour au fulgurant essor. Mais serrant son bel arc géant comme un trésor sur son sein de guerrière indocile et féroce, la grande Thalestris qui règne en Cappadoce, pour les combats sacrés se part mieux encore. Épars et dénoués sur sa riche cuirasse, ses cheveux que le vent furieux embarrasse débordent au hasard de leur flot souverain. Son cou, fort et superbe entre ceux qu'on renomme, et son casque hideux sur l'invincible airain, pour exciter l'horreur, porte un visage d'homme.
près du clair et les os au rivage fleuri. L'indomptable et Thésée a vaincu les guerrières. Mourantes, leurs chevaux les traînent dans les pierres. Pas un de ces beaux corps qui ne râle meurtri. Le silence est affreux, et parfois un grand cri l'interrompt. Sous l'effort des lances meurtrières, on voit des yeux, éteints déjà, sous les paupières, s'entr'ouvrir. Tout ce peuple adorable a péri. Antiope blessée, haletante, épuisée, combat encore. Le sang, ainsi qu'une rosée, coule de ses cheveux et tombe sur son flanc. Sa poitrine superbe et fière en est trempée, et sa main, teinte aussi dans le pourpre du sang, agite le tronçon farouche d'une épée. Andromède gémit dans le désert sans voile, nu et pâle, tordant ses bras sur le rocher. Rien sur le sol ardent que la mer vient lécher. Rien. Pas même un chasseur dans un abri de toile. Rien sur le sable, sur la mer pas une voile. Le soleil la déchire, impitoyable archer. Et le monstre bondit comme pour s'approcher de la Vierge qui meurt, plus blanche qu'une étoile. Âme enfantine et douce, elle agonise. Hélas, main percée aux beaux yeux, le meurtrier d'Atlas vient et fend l'air, monté sur le divin Pégase. Il vient, échevelé, tenant son glaive d'or, et la jeune princesse, immobile d'extase, suit des yeux dans l'azur son formidable essor. Hélène a 10 ans. Lors de sa tête embrasée, baigne son col terrible et fier comme une tour. Grande ombre, dans la nuit elle rugit d'amour. Près d'elle un dur chasseur marche dans la rosée. Elle ouvre au clair de lune, ainsi qu'une épousée. La pourpre de son sein brille, le blanc contour. Les tigres font voir au petit du vautour la fille de Tyndare éprise de Thésée. Mais près de l'Eurotas au flot mélodieux, il passe. Je voulus fort comme des dieux. Ô tueur de lions, dit la princesse blonde, guerrier toujours couvert de sang, tu dormiras sur mon sein. Porte-moi dans la forêt profonde. Et le jeune héros l'emporte dans ses bras. La reine de Saba, la reine Nicosis, portant des pierreries, pour parure un calme et merveilleux concert d'étoffes, où l'éclair d'un flot d'astres se perd dans les lacs de lumière et les flammes fleuries. Son vêtement tremblant chargé d'orfèvrerie
est fait d'un tissu rare sur le pourpre ouvert, où l'or éblouissant, tour à tour au rouge et vert, sert de fond méprisable aux riches broderies. Elle a de lourds pendants d'oreilles, copiés sont les feux des soleils du ciel, et sur ses pieds, mille escarboucles font pâlir le jour livide. Et, fière sous l'éclat vermeil de ses habits, sur les genoux du roi Salomon elle vide un vase de saphir d'où tombent des rubis. Cléopâtre, dans la nuit brûlante où la plainte continue, du fleuve parle, avec son grand peuple éternel, de Dieu. Le palais, un rêve effroyable et réel, s'adresse, et les sphinx noirs songent dans l'avenue. La blanche lune, haut de son vol parvenu, baignant les escaliers élancés en plein ciel, baise un lit rose où, dans l'éclat surnaturel de sa divinité, dort Cléopâtre nue. Et tandis qu'elle dort, délice et bourreau du monde, un dieu de jaspe à tête de taureau se penche et voit son sein où la clarté se pose. Sur ce sein, tous les feux dans son sang recélé étincellent, montrant leur braise ardente et rose. Et l'idole de jaspe en a les yeux brûlés. Hérodiade. Ses yeux sont transparents comme l'eau du Jourdain. Elle a de lourds colliers des pendants d'oreilles. Elle est plus douce à voir que le raisin des treilles et la rose des bois purs de son dédain. Elle rit folâtre avec un air badin, laissant de sa jeunesse éclater les merveilles. Sa lèvre est écarlate, et ses dents sont pareilles, pour la blancheur ou les orgueilleux du jardin. Voyez-la venir, la jeune reine. Le petit page noir tient sa robe qui traîne, en flot voluptueux le long du corridor. Sur ses doigts le rubis, le saphir, l'améthyste, font resplendir leur feu charmant. Dans un plat d'or, elle porte le chef sanglant de Jean-Baptiste. Messaline, furieuse, toujours en proie à son tourment, Messaline, que nul festin n'a désaltère, ayant sur son épaule une peau de panthère, célèbre la vendange avec son jeune amant. Elle serre en ses bras de neige éperdument Silius et lui dit: je voudrais sans mystère me coucher à tes pieds devant toute la terre. Et le vin coule à flot dans le pressoir fumant. Puis, tandis que le cœur danse au bruit de la lyre, la bacchante des chéris brise en son délire de noirs raisins pourprés, et laissant à dessein leur sang vermeil couler sur ses belles chaussures, elle baise le cou du jeune homme et son sein,
et sa bouche affamée y laisse des morsures. Marguerite d'Écosse, aux yeux pleins de lumière, a de douces lueurs sur son visage altier. Bien souvent on la voit tendre vers l'argentier sa blanche main de tous les bienfaits coutumiers. Avec toute la cour y marchant la première, la dauphine, qui sait l'honneur du gai métier, passe par une salle où dort Alain Chartier, comme un bon paysan ferait dans sa chaumière. Alors, d'une charmante et gracieuse humeur, voilà qu'il se penche et baise le rythmeur, encore qu'il soit d'un air fantastique et bizarre, et quelque peu tortu comme les vieux lauriers, car il m'effierait fort de se montrer avare, pour payer l'art subtil de tels bons ouvriers. À Saint-Germain, devant le fier château, Marie, le Stuart, le franc orné de perles et d'or fin, arrive de la chasse avec le roi dauphin, car elle aima toujours la noble vénerie. Toute la cour l'entoure avec idolâtrie, oubliant pour ses yeux la fatigue et la faim. Et François, pâlissant, dans un songe sans fin, admire sa blancheur et sa bouche fleurie. Ronsard dit, c'est le lys divin, que nul affront ne put ternir. Le roi Henri le baise au front. Cependant, elle rit tout bas avec madame, de Valentinois, blonde aux cheveux ruisselants, et si folle beauté que le carnage affame. Regarde au chenil rentrer les chiens sanglants. Marguerite paraît plus belle que l'espoir du ciel, dans son habit de clinquant et de rose. Et l'un des Polonais dit, comme je suppose, on n'admirait Vénus tels yeux dans son miroir. Je ferais volontiers, sortant de ce manoir, comme si Turc ravi qui, sans regret morose, ayant vu la mosquée où Mahomet repose, se font brûler les yeux, ne voulant plus rien voir. Tantôt, bon plaisant malgré son air farouche, dit à Ronsard tout bas, oh la charmante bouche, quel Dieu ne choisirait pour son meilleur festin cette double cerise, adorable et vermeille. Mais la reine l'entend faire ainsi le mutin. Il lui dit, vous aimez les fruits, monsieur Bordeille? Lucrèce Borgia se marie. Il est juste que tous les cardinaux brillent à ce gala. Celui du moins est épargné par la Cantarella, se posant plus cruel que tous ceux de Locuste. Près d'eux trône César, jeune, féroce, Auguste. L'évêque de Paphos, vêtu de pourpre, est là. Et le pape, à côté de Julia Bella,
montre, comme un vieux dieu, sa poitrine robuste. Les parfums de la chair et des cheveux flottants s'éparpillent dans l'air brûlant. Et comme autant de caprets, Tibère épouvantait les nus, entrelaçant leurs corps impudiques et beaux. Sur les rouges tapis, 50 femmes nues dansent effrontément aux clartés des flambeaux. La princesse de Lamballe. Sur la neige, dans un traîneau dont une reine est d'or et dont l'autre est d'argent, montrant son clair sourire et le satin duveté de sa chair, passe Lamballe, assise à côté de la reine. On dirait que le vent furieux les entraîne. En fourreau de velours épais garni de verre, elles volent dans la blancheur de la vert, au galop des petits chevaux noirs de l'Ukraine. Tout est orgueil, amour, fête, éblouissement, dans ce groupe de sœurs glorieux et charmants. Et les beaux grenadiers du régiment de Flandre admirent cet éclair de jeunesse et de lys, et ces regards d'enfant et cet accord si tendre. « Oh, tête folle !» dit Madame de Genlis. Madame Thalia. C'était Thérésia que le rustre et la gauche ont jadis adoré, une pique à la main, et triomphant avec son proconsul romain sur un char, les cheveux couverts du bonnet rouge, dédaignant à présent les caresses du bouge, le souvoir ses pieds nus aux ongles de carmin, sa robe qui frémit sur son corps surhumain, et comme un tissu d'air tramé que le vent bouge. Ce beau sein, comme avec des éblouissements d'astres, sont pris dans un collier de diamants qui les brûle d'un clair scintillement d'étoiles. Et victorieux, fiers de leurs boutons vermeils, ils luttent de blancheur avec ce léger voile et de splendeur avec ce carcan de soleil. La princesse borghese. Le précieux joyau de la famille corse. La princesse borghese est nue, et le sculpteur voit jaillir devant lui, comme un lys enchanteur, sa jeune corps, brillant de jeunesse et de force. Les seins en fleurs, les plans harmonieux du torse, la ravissent. Et la lumière avec lenteur vient baigner d'un rayon subtil et créateur les pieds charmants posés sur un tapis d'écorce. Et la nymphe que fait renaître Canova, c'est Pauline, effaçant l'idéal qu'elle rêva. Mais c'est aussi Vénus, la grande enchanteresse. Car l'artiste enivré d'accords mélodieux, s'il lui plaît, anoblit le son d'une princesse et la mêle vivante à la race des dieux.